Tuweza unaweza kuja kusaidia hapo kidogo. Uweze kula mkate. Asante. Anakuja makofi kwake jamani, makofi kwake. nawe eklezi namwezagiye abandanya ashimene kandi Imana ugira byose bandanye imuheza n'abikorwa biwe akunda biwe akunda n'abandi akunda n'Uburundi izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima. Hanyuma mpira ikinaanza sasa. Sabe abamba ingofero witwa Imana. Amasha gusaba abazi kuririmba bafashe ko imigambi Bamuahaye n'abarundi n'isi uyu mugenzi wacu inshuti
umubanyi afite amahanga yose ku myaka 50 wamuhaye ubasha nawe n'eklezia yamuhezagiye abandanya ashimere kandi Imana ugira byose bandanye imuheza n'urugo biwe akunda biwe akunda n'abandi akunda n'uburundi izina rya data n'irya Mwana n'irya Mutima. Kinama.
Unaitwa nani mama? Unapenda kudansi ya kukimbiza kingine hivi? Ya Nigeria. Sio? Hebu mpatie. Tadana tadana. Tadana tadana. Nikokuelezea alikondago iyisi banyeneyo n'abantu bubahuka. Urabona ko barusamaye uwatinye atashe zirayoye, siko bimeze rero no mu buzima. Ukavuga uti bajya batubarikinga, bajya batubari pikipiki, bajya akazi n'akashaka. Ni wagaya sa kujya muri Amerika. Reka none babwire histoire ya Amerika. Abantu baterura imizigo, barapanga abantu, bagapanga, bagakora kuva mu gitondo gushika ejo mu gitondo. Umunebwe muri Amerika ntujeyo. Turumvikanye iyi si banyeneyo n'abantu bakora bubahuka bita bakisakrifia, sivyo? Namwebwe bifuza ko byagenda gutyo. Mama Kibido agira sebaha. Aze Chrisel. Abakobwa wakubise. Chrisel. Tanzania Cadeaux. Bamuahaye. Pasteur. Mungu wangu. Makofi kwake. Kijana yangu.
serivisi byinshi bye novuga amuhaye ikintu nari niteze sinari niteze kwamba Bibiliya ariko kubera yuko ayimpaye ciye numva nuzuye umwuka ciye numva yuko mwese muramafaranga
Mheshimiwa Dirisheni, tafadhali ukiweza unaweza kuja kusaidia hapo kidogo uweze kula mkate. Asante. Anakuja, makofi kwake jamani, makofi kwake. Haya, na mama wangu akuje tafadhali akule keki. Kama bado yuko hapa. Naona kasisi anakuja, naona waziri anakuja. Wananchi Mheshimiwa Kidumu, nasikia kwa kuzaliwa leo ni mtoto, tunabidi tukuibie kwa sababu leo umezaliwa. Haijalishi umezaliwa na ndevu kiasi gani, lakini leo wewe bado ni mtoto bebe. Waheshimiwa wako hapa, inabidi tumwimbie, tuweze tuliimbie rangi ya Kidumu, siko? Are you ready? Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Kidumu, happy birthday to you, Isarukuru.